Dafydd Morgan Lewis sy wedi bod tu ôl rhoi hyn I gyd ar waith a mae wedi bod yn daith gyda hun I sicrhau bod hynny'n digwydd felly mae'n siwr bod yn falch bod y dadorchuddio yn digwydd felly gai ofyn I chi dadorchuddio y Plac os gwelwch yn dda.